laon-laon niari hehema si Yohanes Pandidi marjamita di halongonan Judea dinnama paubahamu ma rohamuna ainung nasonggop harajaon banua ginjangi ibana do na pinabawa ni panulirang Jesaya ujuna idokna suara nina menjojo di halongonan pature hamuma dalan di Tuhani pahornop hamuma si dalanan nai ibuluni utto do ulos ni si Yohanes guling-guling do pohosna akasi hapor do cituak ni loba do si panganonna dungi lao ma pangisi ni Jerusalem manopot ibana songoni dohot muse halak Judea rodi salut akka namaringana di lambung ni Jordani jala di pandidihon si Yohanes manasida di aik Jordani dung ditopo tibe dosa nasida alai dina ni idana torop parise dohot saduse manopot pandidion nai nin nama mandok nasida hamu anak niulok isedona mengajari hamu pasidik kon rimas narosogot parbuehon hamu ma natama paboa nongmuba rohamuna jala sokung didok hamu di bagasan rohamuna si Abraham do amanami ay hudok matuhamu tarjadi honde batado anak di si Abraham sian akal batuon ay nung ngapola ape takke tudaling ni akkahao onpe si tabaon ma nasahaw nasomar parbuehon na denggan jala si dabuhonokon tu api iya aw aik dohu didihon tu hamu mandokon paubaon roha alai adul gumogo donaro sian pudikku gari gambon si patuna kurang tamado peaw didihonon ni ido tuhamu tod di parbadia dohon api di tangan na do purpuran payason nama pardegian na papungon na do imena tusokona alai tutungon na do anggo hurak kami tu api nasora mitot ujui maro Yesus sian Galilea tu batang aik Jordan lau padidihon ibana tu si Yohanes alai manjua do si Yohanes di dokma au do nian patut didionmu ape horo mandapot tonau alai di dok Yesus ma mandok ibana songoni majolo ay tamado tapajongjong nasa hatigoran dungi dioloi ma ibana asa dung tardi di Yesus pitur hehe ma ibana sian ay jala mukap malangit jadi tari dama mijur tondi ni debata sonon darapati sumhong gopi ibana laos makuling ma suara sian gijang didokma ondo anakku haholongani halomuan ni rohakku do ibana